Lalhai pakhat na bung som pakhat Solomonin pathinan phat san na le ahmel ma hai Solomon chun Pharaoh naw nu chawno khom namdang nu mai tam tak Moab mi dam Amon mi dam Edom mi dam Zidon mi dam hit mi nu mai hai dam chu ahmangaya chung nam hai chung chang thu chulal pan Israel tla hai kuma anni chu pol no unla anni khoma pol no ra hai se cheo an pathin hai ting in lungrel an ke koi ngei om si a tin lo ril ta shima chung hai cho Solomon chun mangai nan a chel tlata chung chun no mai jasari lal naw nu anaya thai kem zathum le chun anu mai hai chun alungril an thui koi pek ta a chun hing hi ahung ni ta a Solomon cho a upat nung chun anu mai hai chun pathin dang kum ting chun alungril an thui koi pek ta a chung chun apa David lungril angin dalpa a pathin ting chun alungril cho ahung thafam kim tano a Solomon chun Zidon mi hai pathin nu Astoret le Amon mi hai pathin tirdak tak milkom cho alo zui ve ta a chun Solomon chun lalpa mit mo a chun thil su la lo tho ta a apa David ang ngei khan lalpa cho azui tlat ve ta no a chung chun Solomon chun Jerusalem bula tlanga Moab mi hai pathin tirdak tak kemos ta dingin le Amon mi hai pathin tirdak tak Molek ta dingin bol mun alo sim ta a chung ang bok chun namdang anu mai hai po po an pathin kuma in thoya rim tui ro lakhai ta ding khoma asim pe ka chung chun lalpa Israel hai pathin akuma voihni lai in lara hi thu pathin dang hai azui ding anno ti thu lo petu chulung alungrela angat santa klein Solomon chunga chun lalpa lung ahung sen ta a lalpan thu apek hai chu apom si no a chulein lalpan Solomon kuma chun hingang hin ihung ta a kathutlung le kathurut zom dinga thu kapek che hi ipom ta si no a ram hi lapek nge kati chi a isi lo kuma peng kate amiruk chu ipa David zara idam sung em chu thono ninga nisin la khom inaw pa chu kalak pek ding ani rampo po ruk chu lak pek vong no ning kasi lo David leide katlang Jerusalem leihin nam khat chu inaw pa kuma peng kati ata chunlal pa ne dom mi hadat chu Solomon mel ma dingin ahung in year suk ta a ama chu edom rama lal thla ani chun hing hi ahung na David kha edom rama a umlaya an mi that hai phum dinga sipai ho tu zo ap ahang fe a edom mi naw pasal taphot cho ahang that vong nung khan zo ap le Israel mi hai po po cho tlaruk zet edom rama pasal po po an suklum vong ma khat chun an ani hadat cho apa si lo hai laya edom mi chen khat hai le ai gupta rama tlanding in anfia hadat chunaw pangchi te alani Midian rama in thok chunan suka parana anfia chun parana in thok chun mi hai an thuya ai gupta rama an hung luta ai gupta ram lal faro ku manzui tlunga ama chun in hai lo pe ka fak ding hai alo ngai tu pe ka ramda malo pek boka hadat chun faro mit atlung hle ela chung chun anu mei nge zurpui nu lal nu tapenes zurpui chu nu main an nei tira chun tapenes zurpui nu chun naw pasal genubat anei pe ka tapenes chun faro ina chun ane ne ngei chen a umpuya chun genubat chu faro naw highlight chun a ta a chun hadat chun ai gupta rama in thoka David chu apu hai kuma a in ve tati le sipai ho tu zo ap khom athi tati alo shritin hadat chun faro kuma karama kafe theina dingin min suk tir tala ata chung chun faro chun akuma kakuma i
hin tlak sam ingam ineile ngai ta chunga inram tinga fenok itum elcho ata chun ama chun ingdang rakhom ani chungno nisin la khom min fe tir shimel rokhai ata chun pathinin Solomon mel ma dingin Eliada naupa rezon apu hada dezer zobalal kuma in thoka tlan mang takha ahongin ngir suk nok ta Davidin zoba khua mi hai akei khom ma sipai hotua ahong chang ta chun Damaska khua anfia chutaka chun an uma Damaska khua chun lalin a ta hadat sukrin umna belsan Solomon damsung pocho Israel hai melma an nirop shima Israel hai chu atheida tela Surya ramsunga chun ro ariela chun nebat naupa Jeroboam Zereda khua Ephraim mi Solomon si hlo khom chun anu ming chu Zeruya ana mei thayani ama khom chun lal chunga chun akut an let vea lal chunga akut ahungin let na san chu hingang hi ani Solomon chun milo chu asima apa David khu chu asit na lai hai chun asim tha chun Jeroboam chu mishat huisen ana chung chun Solomon chun chu tlangwal chu mitei matak nia ashit lein Joseph sung hai po chunga sintho hotua asima chun chung lai chun hingang hi ahung na Jeroboam chu Jerusalem khua fe suk chu silon zol nei ahiza chun lampuya chun alo hmua ahiza chun pun thar hi asila an pahni chau chun phula chun an umhun khata chun ahiza chun apun thar sil chu alaka her som le her nia akei thlira Jeroboam ku ma chun her som hi larokhai lalpa Israel hai pathin chun hingang hin ati ani ngai ta ram hi Solomon hi lak pek kata mun som chu kapek ding che ani ami ruk chu kasi hlo David leile Israel nampo polaya katlang khopui Jerusalem lei hin nam khat chu neyati anni chun anmi mak sana Zidon mi thim punu Astoret hai Moab hai pathin Kemos hai Amon hai tla hai pathin Milkom hai daman big leile kamit hua thilchat thoding le ka thurut hai le karorel hai hipom dinga apa David anga kalampui hai an shrono lein rampum pui chulak pek noning amiruk chu ka thu pek hai le ka thurut hai pom tu ka thlang ka si hlo David lein adam sung chu lala lan tir shing kate nisin la khom ram hi anau pa chulak pek kata nang hi ka pek ding che ani nam som hai chu chun kasi hlo Davidin ka ming tir na dinga ka thlang khopui Jerusalem hin ka hma khon vara anei thei na dingin nam khat chu anau pa chu peng kati nang hi rut kati cha inum angin ro relita Israel hailalin umiti chun hing hi hungni ngata thu ka pek ang taphot che ipoma kalampui hai ishoa kasi hlo David anga ka thurut hai le ka thu pek hai zom dinga kamit hua thilcha itho chun iku ma pe kata David kan ngir pek ang khan sung ku nget tak in ngir pek kati cha Israel hai hi peng kati che Julein David thla cho kasukrin ding ani amirok chukum khu chun cho ninoni ati a tin chung chun Solomon chun Jeroboam cho that atum ta a nisin la khom Jeroboam chu athova Aigupta ram lal sisak kuma Atlanta a Solomon thi ma khat chun Aigupta rama chun a ta a Solomon thi thu Solomon chan chin dang hai le athil tho po hai le avarna dam cho Solomon thil tho hai zik na bua achungan no mani Solomon chun Israel hai po chunga Jerusalem khu a ro ariel sung chu kumsom li ani chung chun Solomon chu apu hai ku ma chun a in ta a apa David khopuya chun an phum ta a chun anau pa Rehoboam chu ama ai o chun an lal ta a